Жәлар рпоет ишиҳәаз еиԥш, март мақарт, ацамҭаз акәымзаргьы, иахьа асы леиуеит Гәдоуҭа араион аҟны хабалагь, аха уи иаанымкылаӡеит абжьыҭира инеиуа ауаа, иахьынӡаздыруа асааҭ 11 рыламҭалазы рхыԥхьаӡара рацәоуп алхырҭатә ҭыԥқәа рышҟа инеиуа ауаа. Ҳара ҳҭыхрақәа ҳрылагоит аҭоурых ҵак ду змоу Лыхнашҭа аҟнытә. Ҳара иахьа Гәдоуҭа араион аҟны Жәлар Реизара апарламент ахь ацаразы абжьыҭира иазкыз ҳҭыхрақәа ҳрылагеит Лыхны ақыҭан. Абраҟа иҟоу алхырҭатә ҭыԥқәа ԥшьба рҟны ҩыџьа акандидатцәа адепутатрахь иқәгылоуп. Урҭ рзы рыбжьы арҭарц рылшоит 3700-ҩык инарзынаԥшуа ауаа. Ашьыжь иҟаз амш цәгьа иахҟьаны алхырҭатә ҭыԥқәа рахь анеира зылшара шыуадаҩызгьы, ари аҭыԥ хада аиҳабы Нури Џьергениа ишҳаиҳәаз ала, асааҭ 11 рыламҭалазы имаҷымкәа ауаа ааихьан. Алхрақәа ибзианы ицоит, ааишьагьы бзиоуп, амшгьы зеиԥшроу жәбоит, иахьа асы алакт зегь ҟалеит, аха ишьҭан ауаа ақыҭаҿ инхоит, арахә-ашәахәагьы, абжьҭа агәақьҳәа ауаагьы дәықәлоит, ибзиангьы иааиуеит. Процентлагьы 15 ҳәа иаҳахьоу маҷынӡагьы ҳаҟоуп, Лыхноума, Џьамшәыӷра, Алгаҭ, Бамбора ҳразҵаауеит, уахьгьы даара ибзианы ааира иаҿуп. Еимаҳкуа ҳамаӡам, ҩыџьа аҷкәынцәа ықәгылоуп, ҩыџьагьы Лыхнаа рыҷкәынцәа роуп, ҩыџьагьы уаҳа зҭахым аҷкәынцәа роуп, еимаҳкуа ус ҳамаӡам, зегь бзиоуп. Алхрақәа еиҿкаарыла имҩаԥысуан, уи шьақәдырӷәӷәеит ҳзыҿцәажәоз анаԥшцәагьы. Рызегьы изахәҭоу еиԥш ицоит, ҩыџьа акандидатцәа ыҟоуп, рҩыџьагьы иаԥсоу роуп, ицозаалакгьы Лыхнаа ирыхәаша, ажәлар ирыхәаша ҟарҵоит ҳәа сгәы иаанагоит. Ҳаҟан иара убас ари алхратә ҭыԥ хада иаҵанакуа Џьамшыӷра аҳабла алхырҭатә ҭыԥ аҟынгьы. Шьыжьнаҵы еимакны асы шлеиуазгьы ауаа рахь ирацәаны иааиуан. Ҳара ҳзыцәажәаз алхырҭатә ҭыԥ аиҳабы Есма Лакоба илҳәеит аусқәа еиҿкаарыла ишцо. Асааҭ 11 ҟалахьеит, ауаа ааира иаҿуп, амш цәгьа иамахәаԥшӡакәа, процентла иаҳгозар, 10-12% рҟынӡа ауаа ҭыҵхьеит, аимакра ҳамаӡам, зегь пату еиқәҵаны, абас аусура ацара иаҿуп. Уи лажәақәа шьақәдырӷәӷәеит анаԥшцәагьы. Аимак-аиҿак ҳамаӡам, аҷкәынцәа Лыхнаа ҳауп ҳазегьы, аимак-аиҿак ҳауаӡам. Бзианы ҳаауеит. Анаҩсан ҳҭыхрақәа ирыцаҳҵеит Гәдоуҭатәи аҩбатәи ашкол аҟны иҟоу алхырҭатә ҭыԥ аҟны. Абраҟагьы ҩыџьа акандидатцәа ықәгылоуп. Ҳара ҳзыҿцәажәоз алхырҭатә ҭыԥ аиҳабы Людмила Ристова иҳалҳәеит ауаа шааиуа, насгьы еимакы-еиҿакы шыҟам. Ишахәҭоу еиԥш, Аԥсны ахы инаркны аҵыхәанӡа имҩаԥысуа алхрақәа ҳара ҳашкол аҿгьы имҩаԥысуеит. Азеижәтәи алхратә ҭыԥ аҿы шьыжьнаҵы ишахәҭаз еиԥш, акомиссиа иалахәыз зегьы рҽагмырхаӡакәа анаԥшцәа инаркны ианаамҭаз ҳалагеит. Иахьа асааҭ 12 ҟалахьеит, аха ажәлар раашьа ҳгәаԥхоит, алхыҩцәа активла иааиуеит, аҵыхәтәанӡа иахәҭоу апроцент наҳагӡап ҳәа сгәы иаанагоит. Егьыс аимак-аиҿак? Аимак-аиҿак ҳәа акы заҵәыкгьы ыҟаӡам, пату еиқәҵаны, ҳаҭырла абас аус еицаҳуеит. Аҩыџьагьы акандидатцәа уаҳа назҭахым аҷкәынцәа роуп, даргьы адырра рымоуп, иҟәышқәоуп, дара пату змоу роуп ҳажәлар рҿгьы. Алхыҩ иара иалихуа иоуп ԥхьаҟа ицо. Иахьатәи ҳҭыхрақәа хҳаркәшеит Аацы ақыҭан. Ари алхырҭатә ҭыԥ иаҵанакуеит ақыҭақәа фба. Иара убас иҟоуп фҩык акандидатцәагь. Абраҟагьы анаԥшыҩцәа ирҳәеит ҳәоуеиқәшәала алхрақәа шымҩаԥысуа. Бзианы имҩаԥысуеит, ԥсуаҵас ҳаилибакааны. Иара абраҟа иҳақәшәаз Аацы ақыҭа инхо Аԥсны афырхаҵа Лиосик Цыгәуа игәаанагарала, акандидатцәа зегьы Жәлар Реизара апарламент ахь анеира иаԥсоуп. Аҷкәынцәа ԥшьҩык ыҟоуп, ҩыџьа ҳаҳәшьцәа рывагылоуп. Ииааиз ҽаанбзиала унеиаат ҳәа хәҩык неины ииааиз идырныҳәало. Шәа шәанеиқәшәо, бзиа шәаҳауа, бзиа шәықәшәо Анцәа иҟаиҵаат. Ианагь Аацы намысла, патула, иааиуагьы пату рықәҳҵоит, иаҳзааизгьы пату ҳақәҵаны ицоит, убас ҳаиқәшәо Анцәа иҟаиҵаат, ҽаанбзиала Анцәа шәнишьҭаат. Аҭынчра ыҟоуп, ҳааигәара аибашьра ыҟоуп, алхра уаҵәы инҵәоит, ҳарҭ уаҵәы ҳааидгылахоит, пату еиқәҵаны ҳаиқәшәаларц аашәықәырбароуп. Гәдоуҭа араион ахьӡала апарламент ашҟа инеиуа имнеиуа еилкаахоит уаха асааҭ 8 рышьҭахь. Енвер Арџьениа, Адам Арџьениа, Аԥсуа телехәаԥшра.